אונז האלטן דף קנ ג עמוד ב' אין גאנץ אונטן, וחכמים אומרים המוציא מחבירו עליו הראיה וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, דערמאנען אונזער חשוב'ער טעלעפאן sponsor וואס זיצט דא אזוי אל מול פני ארון הקודש, מיין איך דאס, רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל ברב שרגא פייוויש עליו השלום, און לזכות זיין זיידע, איך האב פארלוירן די צעטל, אה ס'איז די אנדערע גמרא. סארי. דער זיידע הייסט ר' מאיר יצחק בן חיה חוה, דער אייבערשטער זאל זיין רפואה שלימה, ער הייסט, דער אייבערשטער זאל זיין רפואה שלימה, לעילוי נשמת מיין מחותן זון, הבחור משה בן להבדיל לחיים לחיים ר' אהרן שמואל, עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט אין א משנה נעכטן א מחלוקת, צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין, און זיי קריגן זיך ארום, דער נותן מתנה, דער מקבל מתנה. ס'איז דא א שטר דער נותן האט געגעבן די פעלד במתנה, ס'איז קלאר, ער האט עס געגעבן פאר דעם מקבל, אויכעט קלאר. נאר וואס דען, בדרך כלל איז אין די שטר אליינס שטייט וואסערע מצב איז די נותן געווען at that point, what category did he go into. צו איז טאמער ס'איז געווען א מתנת בריא וואלט געשטאנען אין די שטר אז ער איז געגאנגען אין די גאס בשעת ער האט מיך עס געגעבן. טאמער איז געווען א מתנת שכיב מרע וואלט געשטאנען אז ער איז געלעגן אין בעט בשעת ער האט מיך עס געגעבן. ס'שטייט ארויס אויסגעמשל'ט א visual picture וואס איז געווען דעמאלטס בשעת דאס איז געווען. די פראבלעם איז די שטר שטייט גארנישט. שטייט נישט צו ער איז געווען געזונט, שטייט נישט צו ער איז געווען קראנק. now, דער נותן זאגט ער איז דעמאלטס געווען א שכיב מרע. אויב אזוי היות ער איז געווארן געזונט צוריק, קען ער חרטה האבן ווייל ס'האט זיך געטוישט די מצב און א נותן שכיב מרע קען חרטה האבן ווען ער ווערט געזונט. דער מקבל שרייט, ניין דו ביסט געווען געזונט דעמאלס, אויב אזוי איז עס א permanent מתנה, דו ווילסט סך הכל זיך ארויסדרייען פון די מתנה, זאגסטו אז ער איז געווען קראנק דעמאלס, ניין ס'ארבעט נישט, די מתנה איז א מתנה, די געשעפט איז א געשעפט, מען קען נישט חרטה האבן. יעצט נעכטן האבן אונז שוין געלערנט א ברייתא מיט צוויי שיטות, רבי יעקב און רבי נתן. רבי יעקב האט געזאגט, אונז קוק מיר נאך די חזקה דמעיקרא, וואס איז געווען פריער, ווער איז געווען מוחזק פריער, לכאורה דער נותן, דער אלטער געוועזענער בעל הבית, ער איז געווען דער מוחזק, דו ווילסט עס אוועק נעמען פון אים, דארף דער מקבל, דער וואס וויל עס יעצט באקומען, ברענגען א ראיה אז ער שוין, אז דער נותן איז דעמאלס געווען געזונט ממילא האט ער עס קענען באקומען. ר' נתן האלט מען גייט נאך די חזקה פון יעצט. וואס זעהט אונזער אויגן יעצט? יעצט איז ער א געזונטער מענטש ער קומט אריין אויף די אייגענע פיס אין בית דין, זאג איך אזוי איז ער געווען מסתמא בשעת'ן שרייבן די שטר as well. דו ווילסט change ן די חזקה? ברענג א ראיה אז ער איז דעמאלס געווען א שכיב מרע. פארוואס זאג איך נישט יעצט אזוי ווי ס'איז יעצט א מוסר מחבר בבית? די שאלה איז וועלכע חזקה גייט מען קוקן אויף? ס'דא איין מהלך צו קוקן אויף וואס איז געווען פריער, חזקה דמעיקרא אדער חזקה דהשתא, דאס איז exactly די צוויי וועגן. דיין נשמה ציט צו ר' נתן'ס מהלך אז איך קוק אויף וואס איז יעצט. now, די משנה איז דא צוויי שיטות, ר' מאיר און די חכמים. אונזער תפקיד גייט זיין מברר צו זיין די סברות המחלוקת אין אונזער משנה. ס'איז געשטאנען אין די משנה והחכמים אומרים המוציא מחבירו עליו הראיה וכו', קנ ד עמוד א'. זאגט די גמרא, דארפסט ברענגען א ראיה. זאגט די גמרא, ראיה במאי? וואס הייסט געברענגט א ראיה? וואסערע סארט ראיה רעדט מען וועגן? so רב הונא אמר, ראיה בעדים, לויט ר' מאיר דארף דער נותן, דער וואס געבט די מתנה ברענגען עדים אז ער איז דעמאלס געווען א שכיב מרע, כדי ער זאל קענען חרטה האבן. טאמער האט ער נישט קיין עדים אז ער איז דעמאלס געווען א שכיב מרע, קען ער נישט חרטה האבן. די חכמים האלטן, דער מקבל דארף ברענגען א ראיה אז ער איז געווען דעמאלס א געזונטער מענטש, ממילא קען ער נישט חרטה האבן. רב חסדא ורבה בר רב הונא אמרי, זיי זאגן אז לויט די חכמים, ראיה בקיום השטר, מען גייט אנקוקן די שטר, מען גייט certify ען די signatures. אויב די מקבל קען ווייזן אז די שטר איז נישט קיין פאלשע שטר, ס'איז א authentic document, ס'איז געשריבן געווארן מדעת הנותן צו זיינע signatures, אויב אזוי גייט דער מקבל זוכה זיין די מתנות אפילו אן קיין עדים אז ער איז געווען געזונט דעמאלס. סך הכל מ'האט certified די דאקומענט אז ס'איז א עכטע שטר, that's good enough. און די גמרא איז מסביר. רב הונא אמר להביא עדים אז די ער דארף ברענגען עדים ראיה בעדים ווייל ער האלט קא מיפלגי בפלוגתא דרבי יעקב ורבי נתן, זיי קריגן זיך אריין די מחלוקת פון רבי יעקב און רבי נתן וואס האבן דערמאנט אויבן עמוד ב', קנ ג עמוד ב'. זאגט די גמרא, עס מסביר צו זיין ווער האלט וואס, סימן מניח, וואס מיינט מניח? ר' מאיר כר' נתן, מ' נ', ר' מאיר איז אזוי ווי ר' נתן, ר' יעקב איז אזוי ווי די חכמים, literally די ראשי תיבות פון מניח, very simple way ווי אזוי דאס צו געדענקען. און די גמרא איז מסביר, ר' מאיר כר' נתן, דאס הייסט אז אויב איז ער יעצט די נותן געזונט, גיי איך אננעמען אז בשעת די נתינה איז ער אויך געווען געזונט, די ער טענה'ט אז עס איז געווען א שכיב מרע, ברענג דו א ראיה אז עס איז דעמאלס געווען א שכיב מרע. און היות מ'האט נאכנישט גענוג טעלעפאנס דא האב איך פארגעסן אנצוצינדן די mic. ס'מוז דאך זיין עפעס דארף מען פארגעסן. so, thank you. ורבנן, און די רבנן האלטן כרבי יעקב אז מ'קען נישט ארויסנעמען קיין געלט פון די חזקה וואס ס'ליגט יעצט, און ממילא ביי יעדע פאל דארף די מקבל ברענגען עדים כדי ארויסנעמען די נכסים פון די האנט פון די נותן. so רב חסדא און רבה בר רב הונא האלטן אז סיי ר' מאיר סיי די חכמים. האלטן אזוי ווי ר' נתן אז מען גייט נאך די חזקה פון יעצט, אזוי ווי ר' שלמה האט דא געוואלט זאגן, איך קוק אן די חזקה וואס איז יעצט, היות יעצט איז ער געזונט זאג איך אז בשעת'ן כתיבה בשעת'ן שרייבן איז ער אויך געווען געזונט, אויב אזוי לכאורה וואלט דער מקבל געדארפט זיין גערעכט, דער מקבל שרייט ער איז געווען געזונט בשעת ער האט עס געגעבן און איז יעצט ווייטער געזונט, גייען מיר גיין based אויף די חזקה. די פראבלעם איז, די חכמים האלטן, היות די גאנצע זאך אז אונז ווייסן אז דער שטר איז א אמת'ע שטר, איז ווייל דער נותן האט מודה געווען אז דאס איז זיין signature, אז ס'איז א authentic document. היות אונז פארלאזן זיך אויף די נותן to certify די שטר, אויב אזוי קען די נותן זאגן וואס ער וויל און אונז גייען מיר אים מוזן גלייבן אז ער איז טאקע געווען א שכיב מרע, פארוואס? די סברה פון הפה שאסר הוא הפה שהתיר, די פה שאסר, דער וואס זאגט אז די שטר איז אמת, איז הפה שהתיר, ער איז דער וואס זאגט אז ער איז דעמאלס געווען קראנק און ממילא קען ער חרטה האבן. Now how are we gonna be able to avoid די כלל, די עצה אויף דעם מ'זאל נישט זיין צוגעבינדן צו זיינע ווערטער, דורך דעם וואס מ'גייט certify ען די שטר נישט דורך אים, מ'גייט ברענגען עדים אז די שטר איז א אמת'דיגע שטר, זיי גייען זאגן זיי קענען די חתימה, אויב אזוי דארף איך שוין נישט האבן זיין נאמנות אז ס'איז זיין שטר, גייט מען אים שוין נישט גלייבן די חלק אז עס איז געווען א שכיב מרע דעמאלס, we don't need him anymore, ממילא האט אונז נישט hostage אז מ'מוז אים גלייבן אויף אלעס. האט אוועקגענומען זיין נאמנות, מען דארף אים נישט האבן ממילא מוז איך זיך נישט פארלאזן אויף אים, דארף נישט צוקומען צו אים. דאס מהלך אין סברה איז ידוע אין שס אז א מודה בשטר שכתבו, דער מענטש וואס האט געשריבן די document איז מודה אז ער האט עס געשריבן, נאך אלץ צריך לקיימו דארף מען עס נאך אלץ certify ען דורך עדים, ווייל טאמער נישט גייען אונז זיין געצווינגען זיך צו פארלאזן אויף אים, גייט מען אים גלייבן אויף זיין אנדערע סברה as well, און אזוי האלטן טאקע די חכמים אז מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו. נאר ר' מאיר האלט, היות ער האט שוין מודה געווען אז די שטר איז אמת, דאס האט מען accepted, that's done. אויב אזוי דארף איך שוין זיך נישט פארלאזן אויף די rest פון די פרטים. פארוואס? ווייל ס'דא א חזקה א שטר אז ס'איז א אמת'דיגע שטר. א שטר איז אמת, it's certified, אויב אזוי מן הסתם האט מען עס געשריבן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. א רעגולער שטר שרייבט מען נישט מיט קיין טעותים, מ'שרייבט עס מיט גדולים, מ'שרייבט עס מיט א אמת'ע מעשה. האבן אונז א חזקה אז דער שטר איז געשריבן געווארן ווען ער איז געזונט, ווייל יעצט איז ער אויך געזונט, זאל איך זיך פארלאזן מסתמא איז ער פריער געווען געזונט. יעצט דער נותן וויל זאגן ניין ער איז געווען קראנק דעמאלס, ברענג עדים אז ער איז דעמאלס געווען קראנק. דאס הייסט מודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו, דארפסט עס נישט certify ען, היות ער האט זיך מודה געווען דארף איך אים שוין מער נישט האבן ממילא גיי איך אים מער נישט גלייבן אז ער איז געווען קראנק at that point. און די גמרא איז מסביר אינעווייניג, רב חסדא ורבה בר אבינא אמרי אז די משנה זאגט ראיה בקיום השטר, די תנאים קריגן זיך אריין קמיפלגי במודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, זיי קריגן זיך אריין אין די מחלוקת, ער וויל עס פסל'ען מיט א side טענה, ער איז געווען א שכיב מרע דעמאלס, דעמאלס דארף ער ברענגען proof, אויב די מחזיק דארף ברענגען דארף certify ען די שטר, כדי צו קענען איינמאנען אדער נישט. ר' מאיר סבר ר' מאיר האלט, מודה בשטר שכתבו איז מודה ס'איז א אמת'דיגע שטר, ס'איז נישט קיין פאלשע שטר, איז דעמאלס אין צריך לקיימו, דארף דער מחזיק, דער וואס וויל עס אוועקנעמען דארף עס נישט certify ען מיט א אנדערע טענה. So אויב אזוי ביי אונזער משנה, דער נותן מתנה האט מודה געווען אז די שטר איז געשריבן געווארן מדעתו, קען דער מקבל איינמאנען די מתנה even though יענער שטייט און שרייט אז ער איז געווען א שכיב מרע דעמאלס און ער קען חרטה האבן, ניין מען דארף נישט certify ען די שטר מיט עדים אדער צו ברענגען proof אז ער איז דעמאלס געווען געזונט. אבער ורבנן סברי די רבנן האלטן מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, מען דארף עס נאך אלץ certify ען, ווילאנג מען האט עס נישט certified דורך עדים קען ער זאגן עפעס א זייטיגע סברה פארוואס ער איז נישט מחיוב און אין אונזער פאל גייט ער זאגן ער איז דאמאלס געווען א שכיב מרע, so ביי אונזער מעשה שרייט ער איז א שכיב מרע גיי איך אים מוזן גלייבן, so דאס זאגן די חכמים המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט אז די מקבל דארף ברענגען א ראיה אז די שטר איז certified, ממילא גיי איך נישט דארפן צוקומען צו די נותן צו זיין הודאה, גיי איך זיך נישט דארפן פארלאזן אויף זיין אגדת עדות. פרעגט די גמרא לויט די צווייטע מהלך מחלוקת התנאים, קומט אויס אז ר' מאיר און די חכמים אין די משנה קריגן זיך אריין טאמער מודה בשטר שכתבו צריך להודיעו אדער נישט. פרעגט די גמרא פארוואס פעלט אויס נאכמאל צו ברענגען די מחלוקת? והא איפליגו בה חדא זימנא, אונז האבן שוין די מחלוקת אויף אנדערע פלעצער, און סתם אזוי אין שס דערמאנט מען נישט די זעלבע מחלוקת without עפעס א חידוש שבו. וואס איז דא די חידוש? וואס פעלט נאך אויס די מחלוקת נאכאמאל? ווי זעה איך די אנדערע מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. עדים וואס certify ען א שטר, זיי זאגן אונז האבן מיר געחתמ'ט מיט די שטר, but זיי זאגן ס'דא א צווייטע פראבלעם מיט די שטר, א side issue, צו די שטר איז פסול פאר א certain reason, אין נאמנין לפוסלו, איינמאל די שטר איז שוין א גוטן, נעמען אן ס'זעט אויס ווי א גוטע שטר, קענען זיי נישט סתם אזוי קומען זאגן נע, ס'איז א פסול'ע שטר, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים נאמנין זענען יא באגלייבט. So די גמרא אין כתובות איז מסביר דף יט עמוד א' אז די יסוד המחלוקת איז די פאל, די שאלה וואס אונז האבן געשמועסט אויבן, ר' מאיר האלט אז מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו, און די חכמים האלטן מען דארף עס יא מקיים זיין. אויב אזוי, טאמער ס'איז שוין א אפענע ברייתא, פארוואס פעלט אויס נאך א משנה דאס איבערצוגיין די זעלבע מחלוקת? זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן די מחלוקת ביי ביידע פלעצער. דאי איתמר ההיא ווען איך וואלט נאר געהאט די מחלוקת דארט אין די ברייתא וואלט איך געזאגט וההיא קאמרי רבנן דווקא דארט האבן די רבנן געזאגט אז די עדים וואס שרייבן אונטער אויף די שטר אליינס זיי אליינס זיי האבן געחתמעט זיי שרייען אז ס'פסול דעמאלס האבן די חכמים געזאגט זיי קענען פסל'ן די שטר even though דער מודה האט מודה דער לוה האט מודה געווען אז ער האט עס געשריבן מיט זיין אייגענע כוונה ווייל זיי האבן עדות געזאגט אז ס'איז כשר קענען זיי זאגן אז ס'איז געווען א פראבלעם. משום דאלימי עדים, עדים האבן אזא שטארקע כח בכל התורה כולה, ומרעי שטרות, זיי קענען קאליע מאכן א שטר ווי שטארק ס'זאל נאר זיין, זיי קענען אפילו nullify ען א צווייטע set of עדים, they can wipe out צוויי עדים קענען זאגן עמנו הייתם צו פסולים אתם whatever it should be, זיי קענען א צוויי עדים איז די שטערקסטע זאך וואס קען נאר זיין, פארדעם קענען זיי עס אויסמעקן און ממילא זייער כח מערער צו זיין אויף די שטר גייט ארבעטן ווייל זיי זענען צוויי עדים. אבל הכא דא ביי אונזער משנה, הוא דלאו כל כמיניה, דער מערער אויף דער שטר איז נאר ער אליינס, דער נותן מתנה אליינס, זיין כח איז נישט אזוי שטארק אזוי ווי עדים, אימא לא קען זיין אז ער האט נישט קיין כח מבטל צו זיין די שטארקייט פון די שטר, אפילו ביי א פלאץ וואס די גאנצע קיום השטר איז נאר געשען דורך אים, in other words איך גיי אים נישט גלייבן אז עס איז געווען א שכיב מרע דעמאלס, ווייל ער איז נאר א יחיד וואס זאגט אזוי, ממילא האב איך געמוזט ברענגען די מחלוקת דא as well. אימא לא, קען זיין ער האט נישט קיין כח מבטל צו זיין די שטארקע שטר, און אפילו ביי א פלאץ ווי די גאנצע קיום השטר איז געווען נאר דורך אים, האט די משנה געדארפט ברענגען די מחלוקת אפילו ביי די פאל. נאר ואי איתמר בהא ווען איך וואלט נאר געהאט די מחלוקת ביי אונזער משנה וואלט איך געזאגט בהא דווקא דא ווי דער מערער אויף די שטר איז דער מענטש אליינס, קאמר ר' מאיר זאגט ר' מאיר ניין איך גיי נישט accept ן זיין ווערטער even though איך די גאנצע זאך אז איך ווייס אז ס'איז אמת איז נאר דורך אים, ס'איז איין מענטש אליינס. אבל בהך ביי די פאל פון די ברייתא ווי עס איז דא צוויי עדים וואס זאגן אז די שטר איז פסול, אימא מודה להו לרבנן אז ר' מאיר איז מודה צו די רבנן אז די עדים האבן א כח צו פסל'ן די שטר טאמער עס איז נישט מקוים נאר דורך זיי ווייל זייער כח איז אזוי שטארק, ממילא צריכא דארפסטו האבן מחלוקת סיי אין די משנה סיי אין די ברייתא. וכן אמר רבה, אזוי אויך האט רבה געזאגט אז די חכמים זאגן אין אונזער משנה אז די מקבלים דארפן ברענגען א ראיה כדי צו באקומען די מתנה מיינט, וואס מיינט א ראיה? ראיה בעדים, זיי זאלן עדות זאגן אז דער מענטש איז דעמאלס געווען געזונט און שטארק, דאס הייסט, אזוי ווי רבי יעקב האט געהאלטן אז דער נותן איז דער מוחזק, דער מקבל וויל ארויסנעמען געלט פון אים, דארף דער מקבל ברענגען עדים אז ער איז דעמאלס געווען געזונט און ממילא האט נישט דער נותן קיין רעכט ארויסצו back ן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, מאי טעמא, וואס איז די reason וואס ביסט אזוי מפרש די משנה? פארוואס האלטסטו אז די חכמים האלטן די מקבלים דארפן ברענגען עדים אז זיי זאלן עדות זאגן אזוי ווי זיי, even though זיי האבן א actual document א שטר גע'חתמ'עט מיט עדים אז ס'איז א גוטע שטר מתנה, פארוואס זאלן זיי דארפן ברענגען עדים? אי ניין וועסטו וועלן זאגן מדכולהו כתיב בהו אז ביי אלע שטרות, א רעגולער שטר מתנה פון א בריא שטייט בפירוש אז ער איז געווען א געזונטע מענטש, וואס איז די לשון וואס מען שרייבט ביי א געזונטע מענטש, כד הוה מהלך על רגלוי בשוקא, אז ווען ער איז געגאנגען אויף די אייגענע צוויי פיס אין גאס, און דעמאלס האט ער געשריבן די שטר, ובהא לא כתיב בה, ביי די שטר, ביי די פאל פון די משנה, האט מען נישט געשריבן אז ער איז געווען געזונט, אויב אזוי האט מען נישט געשריבן אז ער איז געווען געזונט by process of elimination, שמע מינה, שכיב מרע הוה מסתמא איז ער דעמאלס געווען קראנק, און ממילא גיי איך accept ן זיין טענה, אויב איך גיי accept ן די טענה אז די פון די בריא אז ער איז דעמאלס געווען געזונט, ברענג עדים, על איך דיך גלייבן, אבער אן עדים גיי איך נישט accept ן דיין טענה פון די מקבל אז די נותן איז געווען געזונט, אבער לכאורה אדרבה, כ'האב equally א סברה פונקט פארקערט, to level it out. מדכולהו כתיב בהו ביי א רעגולער שכיב מרע שטייט די לשון כד קציר ורמי בערסיה, ווען ער געלעגן קראנקערהייט אין בעט האט ער געשריבן דעם דער שטר מתנה, והא אונזער שטר אין די משנה לא כתיב בה שטייט נישט דער ראיה דער לשון, שמע מינה האסט א ראיה אז בריא בשעת ער געבן די שטר איז ער מקבל, so we have one way pulling ס'איז קרח מכאן ומכאן, איין זייט די אי שרייבען אין די שטר זאגט אז ער געווען געזונט און איין זייט שרייט אז ער געווען קראנק, so פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, אויב אזוי פארוואס דארפן זיי ברענגען עדים אויף דעם? זאגט רבה, איכא למימר הכי ואיכא למימר הכי, כ'קען עס אויך זאגן ביידע וועגן, אוקי ממונא בחזקת מרא לייג איך די געלט ווער איז פריער געווען די owner? די נותן, אויב אזוי די מקבל וויל עס אוועקנעמען פון די נותן, זאל די מקבל ברענגען עדים אז ער איז דעמאלס געווען געזונט און ממילא העט ער עס נישט העט ער עס אוועקנעמען. זאגט די גמרא בפלוגתא די מחלוקת פון רב הונא רב חסדא קריגן זיך אויך רבי יוחנן און ריש לקיש. דרבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אז לויט די חכמים דארף די מקבל ראיה בעדים אז די נותן מתנה איז געווען א מתנת בריא אז ער איז דעמאלס געווען געזונט, רבי שמעון בן לקיש אמר ראיה בקיום השטר מען דארף certify ען די שטר. איתיביה רבי יוחנן לרבי שמעון בן לקיש. מעשה בבני ברק. To explain ווי קליין בני ברק איז דעמאלס געווען, קוקטס אריין דא אין די אין די רשבם, די קלענסטע רשבם לכאורה אין די מסכתא, פינף שורות פון אונטן, בבני ברק, מקום, מ'האט געדארפט זאגן אז בני ברק איז נישט קיין נאמען, ס'איז עפעס א פלאץ, עפעס א שטעטעלע, א קליינע דארף. So רבי סטעפאנסקי האט דערציילט אז אזוי גלייך אנהייב נאך די מלחמה האט זיין זיידע באקומען א ירושה פון זיין עלטער זיידע, ער האט געוואוינט אין די שווייץ, האט ער אים געשיקט, ער איז נפטר געווארן האט באקומען איך ווייס נישט אפאר קרייצער, און ער האט געהאט א debate צו וואס ער זאל טון מיט די געלט, וואס ער זאל invest ן די געלט, איז ער געגאנגען צום חזון איש, דער חזון איש האט געזאגט ס'איז דא א נייע שטעטל בני ברק, ער האט אליינס געוואוינט אין בני ברק, קויף אפאר properties, אפאר lots אין בני ברק. ער איז אהיים געגאנגען לערנען מיט זיין חברותא אין בית מדרש, זאגט אים די חברותא, אה, דער חזון איש איז טאקע א גרויסער תלמיד חכם, קיין ביזנעסמאן איז ער נישט, doesn't make sense, קויפן אזא דארף, א אויסגעפליקטע דארף אין בני ברק גייסטו קויפן property, ס'לוינט זיך נישט, ס'איז דא א נייע פאטענט, א chicken hatching machine וואס נעמט care פון די chickens, א chicken farm, ס'וועט לייגן אייער, עס רייך ווערן, ס'איז כדאי צו invest ן, האט ער געקויפט א farm, האט געפאלגט די חברותא, ס'איז געווען די מלחמה פון פון די מדינה, איז געפלויגן א missile פון ירדן און אפגעפליקט די גאנצע chicken farm, איז געבליבן קרח מכאן קרח מכאן, ס'איז גארנישט געבליבן קיין זכר פון די גאנצע געלט, שטייט אז ס'איז געווען אזוי ווי דא, אזוי ווי דער רשבם זאגט בבני ברק, עפעס מקום, עפעס א דערפל, על כל פנים ר' יוחנן ר' שמעון בן לקיש האבן דערציילט. וואס? גערער רבי איז געבליבן מיט אסאך. גאנצע property owned אין ארץ ישראל. Okay, נישט באקאנט. די גמרא רעדט טאקע וועגן יא. Okay, so מעשה בבני. ניין, דער וואס האט עס געטון, obviously, אין every industry איז דא winners און losers. זאגט די גמרא, מעשה בבני ברק, ס'געווען א מעשה בבני ברק, ואחד שמכר בנכסי אביו ומת. So די טאטע איז געשטארבן, די זון האט אים געירש'נט אלע נכסים, נאכדעם איז די זון געשטארבן אן קיין נכסים. So די זון איז געשטארבן אן קיין יורשים און ער האט געירש'נט די געלט, יא? So ובאו בני משפחה, די טאטע'ס אנדערע קינדער צו nephews און nieces זענען געקומען וערערו און זיי האבן מערער געווען אויף די sale, אין other words, ראובן איז געשטארבן, זיין זון שמעון האט געירשנט אלעס, ער האט פארקויפט די נכסים פון די טאטע, און נאכדעם איז ער אליינס געשטארבן אן קיין קינדער, so די אלע future, די אלע קרובים וואס זענען suddenly געווארן מחותנים, זענען געקומען מערער זיין אז די sale, די פארקויפן איז נישט געווען קיין גוטע פארקויפן, לומר צו זאגן, קטן היה בשעת מיתה, אז בשעת ער האט פארקויפט די properties, איז דער וואס איז יעצט א נפטר, איז געווען צו קליין, אויב אזוי איז די sale null and void. So ווען די מענטשן זענען געקומען קויפן האט די ירושה נישט חל געווען ווייל ער איז נאך דעמאלס געווען א קטן. דער רשב"א אין די תשובות שרייבט צו, אפילו אויב מ'גייט מקבל זיין זיינע טענות, גייט אז אז עס טאקע זייערע טענות אז עס איז טאקע געווען א קטן גייען זיי נאך אלץ דארפן צוריק געבן די געלט. אויב זיי ווילן צוריק נעמען די property, ווייל מ'טראכט וועגן די מעשה פון בני ברק, יא, געווען דעמאלס אפאר גרייצער, גייט ער דארפן צוריק געבן די געלט, אבער ס'איז שוין ארויף אין פרייז, ס'לוינט זיך, ס'איז מסתמא א investment, מסתמא לוינט זיך עס צו טון. ובאו ושאלו את רבי עקיבא, זענען זיי געקומען פרעגן רבי עקיבא, ער איז דאמאלס געווען די אב בית דין אין בני ברק, פון די גרעסטע בתי דינין אין ארץ ישראל, מהו לבודקו, טאמער מען מעג exhume ן, איז דאס די ווארט? exhume ן? exhume ן? ארויסנעמען די גוף פון די פארקויפער, צו זען אויב ער געהאט שתי שערות אדער נישט. שתי שערות איז דאך א סימן גדלות, צו זען טאמער ער האט שוין געהאט דעמאלס שתי שערות אדער נישט. אמר להם האט רבי עקיבא געזאגט number one, אי אתם רשאי לנבלו, עטס האסט נישט קיין שום רעכט אויפצוגראבן צו גיין טשעקן טאמער ס'איז יא אמת און נישט אמת, ווייל מ'טאר נישט פארשעמען א מת, מ'טאר נישט פארשעמען א טויטע מענטש. ועוד, נאך מער, אפילו עס מוז זאגן ס'איז יא דא שתי שערות און נישטא שתי שערות, סימנין עשויין להשתנות לאחר מיתה. אי אתם רשאי, האסט נישט קיין רשות, דאס מיינט אז ס'איז אסור. Rabbi ArtScroll טייטשט אסור לכם לבזותו על ידי בדיקה כזאת. לצורך מיינט ס'איז דא א תירוץ דערפאר. אויף דעם, דו רעדסט וועגן א ממונות'דיגע שאלה, פאר דיין געלט גראבט מען אויף? נישט קיין ערליכע איד, איך קען נישט גלייבן. איך האב א חבר אין חברה קדישא, ער זאגט יא. עס איז דא מענטשן וואס מען גראבט אויף צו נעמען קיין ארץ ישראל. נא, איך רעד נישט פון מפרנס זיין, איך רעד פון. יא. און ער איז געשטארבן. ווייל ער האט זיך אליינס מנבל געווען מיט דעם וואס ער האט עס אראפגעשלינגען ער גייט עס ארויסנעמען. אליינס מנבל, כ'האב שוין געזאגט אז מיין זיידע פאלגע איז געווארן א יתום ביי די 12 יאר אלט פון די מאמע. פאר די מלחמה. ער האט געהאט זיין רינגל, פון די מאמע'ס רינגל, די קידושין רינגל. עס איז געווען מורא'דיג חשוב. ביי די time ער האט חתונה געהאט, איז ביי די time די מלחמה האט אויסגעבראכן איז געווען 19 יאר אלט. ער האט אראפגעשלינגען די רינגל עטליכע מאל during די מלחמה. עטליכע מאל. חתונה געהאט א יאר צו וואס נאך די מלחמה. אין פעלד אין פעלדערפינג דאכט זיך מיר. און האט עס געגעבן, מיט דעם האט ער מקדש געווען. צוויי וואכן נאך די חתונה, געגאנגען וואשן די הענט, אריינגעפאלן אין די sink, מיין ווייב זאגט מיך קיין איין ווארט נישט, imagine וואס עס האט געמיינט פאר אים, כ'מיין נאך 6 יאר מלחמה קען זיין אז מ'איז אזוי אויסגעארבעט, but א השגה פון א מענטש וועט זיך מנוול זיין, אבער ער זאגט אין די מעשה פון חתם סופר, סטעפאנסקי האט עס אויך נאכגעזאגט, האט נישט געקענט אלץ אריינ push ן, איך קען נישט, אבער דו העלפסט מיר צו, איך וויל push ן לזכותך וועט מען עס אריינלייגן, אז איינער האט געגעבן א diamond, ער האט געוואלט דורכשמעלצן, דורכפעלטשן די גרעניץ מיט א דיימאנט, האט עס געגעבן פאר זיין חבר אראפצושלינגען. אינצווישן איז ער געשטארבן, דער אראפשלינג קען זיין די diamond האט אים געהארגעט, על כל פנים, ער האט געוואלט אויפגראבן אז מען זאל אים, און מען האט געפסקנט מעג עס צו מען מעג יא מנוול זיין צו אויפגראבן אדער נישט, מען האט געפסקנט אז היות ער האט עס אראפגעשלינגען אויף אזא אופן פון א בזיון'דיגע וועג וויאזוי מען גייט עס retrieve ן, אויב אזוי איז נישטא די issue פון יא מנוול זיין צו נישט מנוול זיין. על כל פנים, רבי עקיבא האט געפסקנט מען טאר נישט אויפגראבן די קבר פון דעם בחור'ל, ועוד סימנין עשויין להשתנות לאחר מיתה, אין other words אפילו אז ער האט געהאט שתי שערות, זייער מעגליך אז בשעת'ן טהרה צו נאך די טהרה איז עס ארויסגעפאלן, און אפילו אויב מ'וועט יא טרעפן שערות יעצט, איז דא א זאך א טויטע מענטש קען ארויסגעבן הארעלעך וואס זענען אזוי ווי א שימור בעלמא, סתם פון שוויץ קען ארויסברענגען האר, דאס איז נישט די ריכטיגע שתי שערות מיט וואס מ'גייט דן זיין צו איינער איז א בר א גדול אדער נישט. ס'וואר עטליכע יאר צוריק איז געשטארבן א גרויסע גביר, ער האט איבערגעלאזט א פארמעגן פון געלט פאר זיין בן יחיד, נאך די לוויה איז אנגעקומען א פרייע איד און געטענה'ט אז ער איז אויך א זון, ער איז א שותף אין די ירושה, ס'פאר מ'גייט ווייטער, אפאר יאר צוריק איז געווען אין אין א ס'איז געקומען כ'ווייס די אלכסנדר רבי'ס פון בארא פארק, יענע משפחה, זיי האבן געוואוסט זיי האבן א פעטער אדער א מומע וואס איז פארלוירן געווארן בשעת די מלחמה, זיי האבן נישט געוואוסט וואס איז געשען מיט אים, קומט אן א איד פון ארץ ישראל און זאגט אז ער איז א זון פון די פרוי, ס'איז געווען א פרוי, ער האט גארנישט געבעטן קיין געלט, ער האט גארנישט געוואלט, אבער ער האט געוואוסט אלע פרטים פון די משפחה, אלעס, all די history, די נעמען, אלעס אלעס אלעס. ער איז געקומען, מ'האט אים געצאלט א ticket, ער איז געקומען צו די חתונה, א חלק פון דעם האט מען געזעצט אויבן אן, מ'האט קעיר גענומען א מזרחיסטישע איד צו וואס, א רב א מאדערנע ארץ ישראל'דיגע איד. אפאר חדשים שפעטער זעען זיי עס איז דא א אינטערוויו משפחת שישא פון תולדות אהרן, אויך די זעלבע מעשה און דער זעלבער מענטש זיצט דארטן מיט אלע פרטים, דער מענטש האט געהאט א קראנקייט, ס'איז געווען יא, ס'איז געווען באשריבן, אבער א קראנקייט, ער האט גארנישט געוואלט, נישט געבעטן קיין געלט, סתם א משוגעת, ער האט ליב געהאט צו נעמען די עולם אויף א ride, ביז מ'האט אים געפאקט, דער שישא האט אים געפאקט, ער האט געשטעלט דארטן cameras פון פריער, און ער האט געפרעגט וואס ווילסטו? דו האסט נישט געבעטן קיין געלט, איינער האט א תאווה פאר געלט פארשטיין. okay, ס'איז פארשטענדליך. טוט שעה'ן לאנג, מסתמא הונדרעטער שעה'ן פון research פון נעמען און ברידערס און די גאנצע משפחה הין און צוריק, ווי מ'איז געווען ביי די מלחמה, אלע זאכן. און דא פלוצלינג, דו ווילסט גארנישט, סתם ווילסט זיין א חלק פון די משפחה, אויף וואס? אויף וואס ארויף? okay. על כל פנים. so יעצט האלט מען דא אינמיטן א מעשה. so דער פרייער קומט אן, ער זאגט אז ער איז אויך א זון. זאגט דער בן יחיד, איך האב נישט קיין אהנונג ווער דו ביסט, I never met you, I don't know what you want, האט דער פרייע אים גערופן צו די ערכאות, צו די local government, האבן זיי גע'פסק'נט מאכטס א DNA אויפן מת, מ'וועט זען טאמער איז א קרוב אדער נישט. איז ער געקומען פרעגן, און טאמער נישט, טאמער דו האלטסט נישט ביי, מוזטו אוועקגעבן 50% פון די ירושה, נאר דאס איז א method וויאזוי מ'קען verify ען, טאמער האלטסט זיך נישט ביים טעסטן, מוזטו אוועקגעבן. האט ער געפרעגט פון הרב זילבערשטיין, האט ער געזאגט אז ער האט ער ס'הייסט לכאורה איז דא א צד, די צד פארוואס ער האט געוואלט זאגן אז אפשר מעג מען יא, ס'איז דאך דא א פראבלעם פון מנוול זיין די מת, האט ער געזאגט אז ווייל די טאטע טאמער איז ער נישט קיין זון עט אים וויי טון פונקט אזוי אוועקצונעמען האלב פון זיין ירושה געבן פאר א פרייע איד עט אים פונקט אזוי באדערן. טאטע נעמען DNA קען נעמען פון אים. צו compare ן צו וואס? צווישן די צוויי? okay. ס'מאכט נישט די מעשה סאנג. האט ער געפרעגט, האט ער געפרעגט פון זיין שווער רב אלישיב, האט ער געזאגט obviously ס'איז אסור צו אויפצוגראבן, מנוול צו זיין די מת בשום אופן, טאמער דארפסט פארלירן האלב פון די ירושה קען ער נישט העלפן, און רב זילבערשטיין זאגט אז לכאורה איז די מקור פון די גמרא. האט רב זילבערשטיין ווייטער געפרעגט, לאמיר זאגן אז מ'האט יא ארויסגענומען א האר פון דארטן, מ'האט אויפגעגראבן, מ'האט ארויסגענומען א האר, מ'האט מברר געווען יא ער איז א זון, די DNA שטימט, מדין תורה ביסטו מחיוב אים צו געבן וועגן דעם די ירושה, in other words איז DNA enough proof לגבי דין תורה צו קענען מוציא ממון זיין פון איינער צום צווייטן? פעלער פון א זאך האט ער געזאגט אז ניין, קלאר נישט. ס'איז גארנישט קיין בית דין גייט DNA מוציא צו זיין, דאס איז א צו נישט צו געבן. ער איז מוחזק און דו ווילסט מוציא זיין, דער זון, דער פרומער זון איז מוחזק. אבער אבער מען בעט מען בעט דעם מוחזק בעט מען אז ער זאל לאזן נעמען די DNA. יא, אבער מ'גייט אויפגראבן. אבער נישט דער וואס פארלאנגט. דער וואס פארלאנגט, נישט קיין חילוק, די ווארט נעמט פון די טויטע. נישט פון די לעבעדיגע, מיינט נעמען פון די טויטע. יא, איינער, איינער, דער תובע בעט פון די נתבע, און דער נתבע זאגט איך לאז נישט מאכן די טעסט. אדער אדער, אז נישט פארלירסטו 50% פון די פון די פון די ירושה. ווייל ווער איז דער מוציא דא? ווער איז דער מוציא דא? דער פרייע זון. יא, so ער. ער וויל ארויסנעמען DNA. וויבאלד ער קען נישט prove ן דארף ער. יא. מ'זעט אסאך מאל אז איינער וואס דארף שווערן ער קען נישט שווערן, דארף באצאלן. יא. טאמער די געשריבן א טאמער איז א זון שטייט זאל גיין equally צו די קינדער צו צו זאל גיין צו מיינע קינדער. So די שאלה וואס די לשון איז. טאמער ברענגט ער proof אז ער איז א זון פארוואס זאל עס נישט קומען צו אים? אדער אז מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף DNA, ווייל די ערשטע איז מוחזק אין די ירושה פון די טאטע, און אויף די צווייטע דארף ברענגען א ראיה, און DNA הייסט נישט קיין ראיה. דא אין די געגנט וואוינט א וויזשניצער איד וואס קומט נישט פון אזא פרומע משפחה, וואס מ'האט געוואלט פארברענען די טאטע, האט איבערגעלאזט א ריזיגע ירושה, וואוינט ממש אין די געגנט, און כ'מיין מ'גערעדט דעמאלטס פון צען, אזוי די גאס געשמועסט, צען מיליאן דאלער, און די ברידערס האבן געזאגט אז די איינציגסטע וועג זיי גייען מוותר זיין מ'זאל נישט פארברענען די טאטע איז טאמער ער walk ט אוועק פון די ירושה. ניין, אדער נאך דעם. נאך פנים, אך, כ'ווייס נישט צו א היימישע איד. ער וואוינט דא ווי א בלוטיגע ארעמאן. על כל פנים. So מיר האלטן דא אינמיטן א שאלה. די מעשה מיט די ירושה מיט דאס, וויזשניצער רבי האט געהאט א cousins אין רוסלאנד, די ראחמיסטריווקא אייניקלעך, פריי, און זיי זענען ארויסגעקומען, א second, יא. און זיי זענען ארויסגעקומען פון רוסלאנד און זענען געגאנגען קיין ארץ ישראל, און זאגט זיי האבן cousins דא מיט אסאך ירושות פון דאס, זענען זיי געגאנגען צו די בני ברק'ער רבי, מיין שיס משה זענען זיי געגאנגען, זיי זאגן אז cousins, אה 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 אה, זיי ווילן ירושה, זיי זענען בן אחר בן און ער איז בן אחר בת. זאגט ער, איך האב גארנישט, גיי צו מיין ברודער אין אמעריקע. קומען דא, און זאגט ער, יא, ס'האבן שאפע קענסט נעמען וואס דו ווילסט. זאגט ער, ניין ניין ניין, זיי ווילן עס האבן ביי זיי. איך האב נישט גארנישט. כ'בין אהיים געגאנגען, ס'איז מיר געוואר געווארן אז ס'איז דא עפעס א ספר תורה ירושה, און עס קומט מיר זאגן די ספר תורה. די ספר תורה איז נישט דיינס, איינער האט עס געטראפן, און איינער איז געווען מתאים זיצל שוין יא מער, געגאנגען צו די תורה, מ'גערופן דעם בית דין אין ארץ ישראל, און אין בית דין האט גע'פסק'נט וואלט געווען א שיינע זאך אז ער וואלט ער וואלט געגעבן פאר זיי געלט, זיי זענען פריי, פרעגט ער גע'פסק'נט איך זאל געבן, עס איז געווען א שיינע זאך אז איך זאל געבן, א שיינע זאך, איך האב נישט קיין געלט. זיי האבן געוואלט 100,000 דאלער, ווייסט די בית דין האט געזאגט 100,000, 50,000, 10,000, איך האב נישט, איך האב נישט, גארנישט, איך דארף הלכה, יא, שיינע זאך, איך האב נישט קיין געלט, and they didn't get a penny. Okay, sounds ווי א גאליציאנער מעשה, פאסט נישט פאר מיין על כל פנים. איך קען נישט זאגן קיין נעמען. ועוד סימנים עשויין להשתנות לאחר מיתה, זאכן טוישן זיך לאחר מיתה. So זאגט רבי יוחנן אזוי, לאמיר מסביר זיין די קשיא פון די ברייתא צו ריש לקיש, קנ"ד עמוד ב'. זאגט רבי יוחנן, בשלמא לדידי, גאנץ רעכט לויט מיין שיטה, תאמינא וואס איך האב געזאגט אז לויט די חכמים אין אונזער משנה, די מקבל מתנה דארף ברענגען ראיה בעדים כדי צו באקומען די מתנה, גיי איך מברר זיין די ברייתא אז לכתחילה האט רבי עקיבא געזאגט די לקוחות, די buyers זאלן ברענגען זייער proof מיט עדים, כיוון דאמר ללקוחות אייתי עדים, היות מען זאגט אז די לקוחות זאלן ברענגען עדים אז די מוכר איז שוין געווען א גדול בשעת די מכירה, ולא אשכחו זיי קענען נישט טרעפן קיין עדים, היינו דקאתו ואמרי ליה, פאר דעם זענען זיי געקומען לויפן צו רבי עקיבא, מהו לבודקו טאמער מען מעג אויפגראבן און טשעקן די גוף טאמער ער איז יא געווען א גדול צו ער איז נישט געווען א גדול, היות מען האט געזוכט עדים, זיי האבן נישט געטראפן קיין עדים, איז בלית ברירה, קען זיין ס'מותר צו אויפצוגראבן די קבר צו טשעקן טאמער ער איז געווען א גדול אדער נישט. אבער אלא לדידך, לויט דיר ריש לקיש דאמרת וואס דו זאגסט אז לויט די חכמים איז גענוג ראיה בקיום השטר, טאמער דער מקבל קען ברענגען proof אז ער געווען אז ס'איז געווען א גוטע שטר גייט מען אננעמען אז די נותן מתנה איז געווען א בריא דעמאלס, אויב אזוי איז די מתנה א permanent מתנה, למה להו לבודקו, פארוואס דארף מען טשעקן די body פון די גוף? דער פון די טויטע מענטש, לקיימא שטריה זאל מען טשעקן די certifying די document, ולוקי בנכסי, מען זאל אים אוועקשטעלן די מכר אין זייערע הענט, היות, און כ'גיי זאגן אפילו זיי זענען מוחזק אין די נכסים, היות די מוכר איז געווען א גדול בשעת די מכירה איז די מכירה א גוטע מכירה, מן הסתם ס'איז זייער גרינג צו certify ען א signature צו נישט, היינטיגע צייטן איז דא ר' שמערל צענטראלנבוים איז פון די גרעסטע מומחים אין כתבי ידות, ער קען פון א simple חתימה קענען פון גדולים קען ער קלאר מאכן right away טאמער ס'איז authentic אדער נישט. ס'דא וועגן חתימות קען מען זייער גרינג קלאר מאכן. מי סברת נכ, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא האט ריש לקיש געענטפערט, מי סברת נכסי בחזקת בני משפחה קיימי, דו מיינסט עפעס אז די נכסים זענען געווען אין די מוחזק די משפחה האט נאכנישט האט פארלוירן קאנטראל אויף די property, וקאתי לקוחות ומערערי, עטס מיינטס אז די buyers קומען זיי ווילן עס אוועקנעמען פון די משפחה, ניין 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 נישט אזוי איז געווען די מעשה, נכסי בחזקת לקוחות קיימי, די buyers האבן שוין געהאט די property, זיי זענען שוין געווארן מוחזק פאר ס'איז געקומען די טענה. יעצט וקאתי בני משפחה וקא מערערי, די קרובים קומען זאגן עי עטס האטס נישט קיין רעכט צו נעמען די זאך פון די קטן, ער איז געווען קליין בשעת די מכירה ממילא איז די sale null and void, און זיי זאגן אז די פאקט אז עטס האטס געכאפט די קרקע בשעת ער איז געווען א קטן טארסטו עס נישט נעמען, און ממילא ווילן זיי יעצט אוועק נעמען פון די buyers דער property, און אדרבה רבי עקיבא האט געזאגט אז די בני משפחה דארפן ברענגען א ראיה אז ער איז דעמאלס געווען א קטן, ווייל זיי ווילן מוציא ממון זיין פון די לקוחות, פארדעם האבן בני משפחה געוואלט, די בני משפחה האבן געוואלט טשעקן די body פון די מענטש צו זען טאמער ער האט יא געהאט סימני גדלות צו נישט געהאט סימני גדלות, טאמער ער האט נאכנישט געברענגט איז די מכירה בטל, טאמער ער האט יא געברענגט איז די מכירה נישט בטל. אבער ביי א פאל ווי דער ערשטער בעל הבית אדער די יורשים זענען מוחזק אין די נכסים, דער קונה אדער מקבל וויל ארויסנעמען די געלט פון זייערע הענט, איז גענוג אז ער זאל מקיים זיין די שטר, מען דארף נישט ברענגען קיין עקסטרע ראיה אויף דער טענה. קומט אויס האט זיך יעצט געטוישט אין דרך הלימוד פון ריש לקיש, נישט דער לוקח איז דער מוציא, נישט דער לוקח קומט צו רבי עקיבא, געב מיך צוריק לאמיר אויפגראבן די קבר. די בני משפחה זענען די תובעים ווייל דער לוקח איז געווען די מוחזק, די משפחה וויל אויפמאכן און אויפגראבן די קבר. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, ס'איז מסתבר אז ס'איז אזוי, אז דאס איז טאקע געווען די כוונה פון די ברייתא, מדקאמר להו, היות רבי עקיבא האט געזאגט, היות רבי עקיבא האט געזאגט צו די מערערים, אי אתם רשאים לנוולו, עטץ טארטס נישט פארקויפן די, פארשעמען די גוף פון דעם מוכר וואס איז שוין געשטארבן, ואישתיקו, they accepted his words, they were okay with it. איז אי אמרת בשלמא בני משפחה קא מערערי, אויב דו גייסט זאגן אז די בני משפחה זענען נישט געווען צופרידן, זיי ווילן בודק זיין די גוף, משום הכי אישתיקו, פארדעם האבן זיי accept, מען האט זיי געזאגט זיי טארן נישט, ס'איז ניוול המת, ממילא זיי ווילן מסתמא נישט פארשעמען זייער קרובים, און ממילא און ממילא און ממילא האבן זיי עס נישט געטון. אבער אלא אי אמרת לקוחות קא מערערי, אויב דו גייסט זאגן אז די לקוחות זיי זענען desperate פאר געלט, די buyers, מען נעמט אוועק זייערע נכסים אזוי ווי רבי יוחנן האט מסביר געווען, און זיי ווילן, די לקוחות ווילן אויפגראבן די קבר, אמאי שתקי, since ווען זענען זיי אזוי רחמנות'דיג, און רבי עקיבא זאגט מען זאל נישט פארשעמען די מת, לימרו ליה, זאלן זיי זאגן, אנן זוזי יהבינן ליה, אונז האבן אים געגעבן געלט, און אויב דו קענסט אונז נישט געבן די נכסים, לינוול ולינוול, זאל ער ווערן פארשעמט, זאל זיין גוף ווערן פארשימלט, what do I care, אונז דארף נישט וועגן זיין כבוד פארלירן געלט. היות זיי האבן נישט אזוי געענטפערט איז משמע אז די לקוחות זענען געווען מוחזק אין די נכסים, די בני משפחה האבן געוואלט מערער זיין, און דאס איז אזוי ווי רבי עקיבא אזוי ווי ריש לקיש האט געלערנט. זאגט די גמרא נע, אי משום הא לא איריא, טאמער דאס איז דיין גאנצע ראיה, איז דאס נישט קיין גוטע דקדוק, so פון דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. אין אמת אריין קען איך דיר זאגן, די לקוחות האבן מערער געווען. נאר הכי קאמר להו, אזוי האט רבי עקיבא געזאגט, עטס זאלטס נישט טשעקן די body פון די מוכר וועגן צוויי reasons, פארוואס? חדא number one, דאי אתם רשאי לנוולו, עטס האטס נישט קיין רשות אים צו פארשעמען, ועוד, דכי תימרו זוזי שקול לינוול ולינוול אויב עטס גייט זאגן נע, אונז האבן געצאלט געלט, געב עס אונז צוריק זאל ער פארשעמט ווערן זאל ער פארשימלט ווערן, וועל איך דיר זאגן it's not gonna help you anyway, ווייל סימנין עשויין להשתנות לאחר מיתה, אפילו אויב עטס גייטס טרעפן ה א סימני גדלות גייט עס נישט זיין קיין גוטע proof, קומט אויס אויב אזוי גייט עטס פארשעמען די גוף פאר גארנישט אן קיין שום תועלת און ממילא איז עס זיכער אסור. פאר דעם האבן זיי accepted און זיי האבן נישט זיך געטענה'ט אז זיי ווילן צוריק זיי ווילן אים נאך אלץ אויפגראבן. אפאר יאר צוריק, בערך איך ווייס פופצן צוואנציג יאר צוריק איז אנגעקומען איינער פון די חברה קדישא צו רב וואזנער, און זיי האבן געזאגט אז ער האט איינער פון די חברה קדישא איז געקומען אזוי נאך די episode און געזאגט אז ער האט יעצט באגראבן א בר מינן, און זעט אויס אז ס'איז אריינגעפאלן א גאנצע envelope מיט שטרות מיט מיט checks צו cash איז אריינגעפאלן אין די קבר צו ער מעג עס אויפגראבן. האט ר' וואזנער געזאגט יא ס'נישט קיין פראבלעם, גיי אינמיטן די נאכט ווען קיינער איז נישט דארט, קענסט עס אויפגראבן, obviously איז געווען ווייל מ'רעדט נישט פון אויפמאכן די מת אליינס, מ'רעדט פון ארום און ארום, ס'איז דא די די גאנצע ליילעך און whatever די אלע עקסטרע קליידער, so ארום און ארום גייט מען אויפטשעקן. קיצור, האט אזוי געטון, שפעט ביינאכט האט ער אויפגעגראבן, ער קומט צוריק מיט א בהלה צו רב וואזנער, ער זאגט איך האב געטראפן דעם מת ארומגעוויקלט דורך א גרויסע שלאנג, און דער מענטש איז געווען totally totally אויס מענטש. האט רב וואזנער געגעבן א שריי, איך האב אים געזאגט ער זאל דאס נישט טון! האט ער מסביר געווען אז דער איד איז געקומען צו אים יארן פריער מיט א שאלה פון ריבית, און איך האב גע'פסק'נט ער זאל עס נישט טון, ס'איז א חשש ריבית, טו עס נישט. זאגט ער, obviously האט ער נישט צוגעהערט און ער האט עס יא געטון, שטייט אין מדרש אז דער עונש פאר לוקחי נשך, א לשון פון נחש, פון נשך און ריבית, אז די גוף ווערט ארומגעוויקלט מיט א שלאנג לאחר עונשו, און ממילא איז מקוים געווען אין אים נעבעך די עונש. okay, די גמרא די גמרא האט געברענגט א מחלוקת טאמער מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו אדער נישט. זאגט די גמרא שאל ר' שמעון בן לקיש את רבי יוחנן, ר' שמעון בן לקיש האט געפרעגט פון רבי יוחנן, זו ששנויה במשנת בר קפרא, די זאך וואס האבן יעצט געלערנט אין די ברייתות פון בר קפרא, משנת בר קפרא מיינט אזוי ווי עס איז געווען ברייתות פון רב חייא, רב אושעיא, בר קפרא האט אויך צוזאמגענומען אסאך ברייתות, ער איז געווען א תלמיד פון רבי און ער האט געמאכט א ליקוט פון ברייתות. now ס'דא א קונטרס ביי רבותינו וואס קומט ארויס דאכט מיר יעדע וואך, אז דא א חלק פון תולדות פון גדולים תנאים און אמוראים, ער ברענגט דארטן פון דברי חזל מקורות ווער די אלע גדולים זענען געווען, דער שרייבער דערפון הייסט ר' נפתלי פאללאק איז א רב אין אנטווערפן א געוואלדיגע בקי א געוואלדיגע ידען, ברענגט ער דארטן אויף בר קפרא, מען טרעפט נישט קיין איין פלאץ אין שס אז בר קפרא זאל זיין א מאן דאמר אליינס, ער זאל זאגן אליינס א הלכה. סך הכל מ'זעט משנת בר כפרה, דאס הייסט ער האט זאגן תנא בר כפרה, ער האט נאכגעזאגט פון אנדערע און ער האט צוזאמגענומען די הלכות, מ'זעט נישט אין ערגעץ, מ'דארף זיין א גדול און א בקי דאס צו קענען זאגן, אבער אזוי זאגט ער, ס'נישטא קיין איין פלאץ אין שס מ'זאל זען אז בר כפרה זאל עפעס זאגן. זאגט ער איי זייער שווער, ווייל למעשה זאגט מען אינדערפרי זאגט מען יעדן טאג ביי שחרית תניא בר כפרה אומר. תניא בר כפרה sound ווי ער זאגט יא. וואס אויך איז תניא? תניא בר, שטייט אין א ברייתא אז וואס? בר כפרה אומר אז בר כפרה זאגט. נישט תניא בר כפרה אומר, די ברייתא שטייט אין א ברייתא אז בר כפרה אומר, לכאורה איז משמע אז ער זאגט יא. שרייבט יענער, שרייבט דער רב פאללאק, אז זעט אויס ס'איז א טעות. באמת וואלט מען געדארפט שטיין ס'איז א טעות פון א זעצער, לכאורה וואלט געדארפט שטיין תנא בר כפרה, בר כפרה האט געלערנט אין זיינע ברייתות בשם אנדערע, זאגט ער I'll bring you proof, ווייל די נעקסטע שטיקל שטייט און וואס זאגט מען ועוד תנא בר כפרה, ווייטער אז ער האט געזאגט נאך א זאך וואס ער האט געברענגט פון אנדערע איז משמע אז ס'איז נישט קיין אייגענע זאכן נאר ס'איז ווייטער פון אנדערע, שטימט די מהלך אז אלעמאל געווען פון אנדערע מענטשן. סאו שטייט אין די ברייתות פון בר כפרה, הרי שהיה אוכל בשדה ובא, א מענטש האט געגעסן פירות פון א certain פעלד, ס'גייט שוין אן יארן לאנג ער עסט פון דער פעלד, און בחזקת שהיא שלו, יעדע איינער ווייסט ס'איז זיין פעלד. וקרא עליו אחד ערער לומר, קומט א מענטש און שרייט שלי היא, ס'איז מיין פעלד, און ער האט עדים אז ס'איז געווען זיין פעלד אמאל פריער, ער טענה'ט נאר ס'איז ווייטער מיינט זיך, כ'בין נישטא געווען local אפשר פארדעם האב איך גארנישט מערער געווען ביז יעצט. והוציא זה את אונו, דער מענטש וואס עסט יעצט די פירות נעמט ארויס זיין שטר לומר צו זאגן שמכרת לי, דו האסט מיך פארקויפט די פעלד, ס'איז אמאל געווען דיינס אמת, but איך האב עס געקויפט פון דיר, או שנתת לי במתנה, דו האסט מיר עס געגעבן מיט א מתנה. איז די הלכה אזוי, אם אמר איני מכיר שטר זה מעולם, טאמער דער מערער זאגט איך קען נישט דער שטר, איך האב עס קיינמאל נישט געשריבן, ס'איז א פאלשע שטר, איז דאמאלס דא א פשוטע עצה, יתקיים השטר בחותמיו, מ'גייט verify ען, certify ען דער שטר, און דאמאלס גייט דער אוכל ווייטער קענען האבן דער פעלד. אבער אם אמר שטר פסים הוא זה, אויב ער זאגט יא, ס'איז טאקע א אמת'דיגע שטר, אבער דו האסט פשוט, דו האסט פשוט געוואלט ווייזן פאר די באנק פאר די mortgage אז דו האסט assets, זאלסט זיין א געזעצטע מענטש מ'זאל דיך געבן א mortgage, האב איך איבערגעשריבן די note, די deed אויף דיין נאמען, מענטשן טוען דאס היינט מיט policies, מ'שרייבט איבער אנדערע מענטשנ'ס whole life policies, אויב ווערט א owner, האסטו א asset דו קענסט קומען certify ען פאר די באנק, אדער שטר המנה שמכרתי לך, כ'האב דיך סך הכל געגעבן די פעלד, כ'האב דיר געוויזן א שטר מכר, פיינס האבן למעשה געמאכט די sale, און למעשה די transaction wasn't finalized, ולא נתת לי דמים, האסט למעשה מיר נישט געגעבן קיין געלט, ממילא איז די sale קיינמאל נישט אדורכגעגאנגען, די sale איז בטל. איז אזוי, אם יש עדים אז, טאמער איז דא עדים אזוי ווי דער מערער, אז ס'געווען א שטר המנה, אדער א שטר, די צווייטע איז געווען א שטר פסים, התהלך אחר עדים, גיי אזוי ווי די עדים און געב אים צוריק די פעלד. ואם לאו, טאמער האסטו נישט קיין עדים צו back ן וואס ער זאגט, הלך אחר שטר, גיי נאך די שטר און מעטס געבן פאר דעם מענטש וואס עסט יעצט די פירות, even though דער מערער שרייט אז ס'געווען א special circumstance. זאגט ריש לקיש, ס'איז משמע פון די ברייתא, אז ביי די פאל ווען דער מערער איז מודה אז די שטר איז געשריבן געווארן מדעתו, even though מ'האט עס נישט certified פון ערגעץ אנדערש, קען ער נישט זאגן א reason פארוואס מ'זאל אים גלייבן מיט פסל'ען די שטר וועגן א side טענה. אויב אזוי, לימא זאל מען זאגן אז די ברייתא פון משנת בר כפרה ר' מאיר גייט אזוי ווי ר' מאיר דאמר וואס ער האלט, מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו, ולא רבנן ס'זאל נישט שטימען מיט די רבנן, און ווילאנג מ'האט נישט certified די שטר פון ערגעץ אנדערש, קען דער נתבע מבטל זיין מיט any טענה וואס זאל נאר זיין. אמר ליה האט ריש לקיש גענטפערט לא, די משנת בר כפרה קען שטימען אפילו לויט חכמים, פארוואס? שאני אומר ווייל איך זאג, דברי הכל, יעדע איינער האלט אז מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו, דער נתבע קען עס נישט מבטל זיין מיט א זייטיגע טענה. פרעגט ריש לקיש, דו זאגסט מיר חכמים ר' מאיר דינגען זיך נישט אין דער זאך? והא מיפלג פליגי, אונז ווייסן עס איז דא א אפיציעלע מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים. תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אונז האבן עס געהאט עמוד א', עדים זאגן עדות אויף א שטר אז זיי האבן גע'חתמ'עט, but זיי זאגן זיי זענען געווען קטנים דעמאלס, אדער פסול'ע עדות, ממילא איז די שטר null and void, און אונז האבן נישט קיין שום אנדערע וועג צו certify ען די שטר, איז די הלכה אין נאמנין לפוסלו, זיי האבן נישט קיין רעכט דאס צו פסל'ן דברי ר' מאיר, אונז האבן מיר דא א שטר גע'חתמ'עט מיט עדים, גייען מיר אונז אננעמען אז ס'איז געווען א גוטע שטר. וחכמים אומרים נאמנין זענען יא באגלייבט, און מ'האט אויבן מסביר געווען וואס איז די יסוד המחלוקת אין דער שאלה, צו מודה בשטר שכתבו צו צריך לקיימו אדער נישט. ר' מאיר האלט, אין צריך לקיימו, ממילא האט מען נישט א עדים קיין נאמנות עס צו פסל'ען, די חכמים דינגען זיך און האלטן יא מ'דארף עס יא מקיים זיין, און ממילא זענען זיי באגלייבט צו פסל'ען מיט any טענה וואס זיי האבן כדי עס צו קענען מקיים זיין. אמר ליה, איז רבי יוחנן ווייטער מסביר זיין זאך, האט אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, אי עדים אלימא ומרעי שטרא, אויב די חכמים האבן אנגענומען די ברייתא, די עדים האבן א כח צו cancel ען די שטר, מבטל זיין די כח פון די שטר, אפילו נאכדעם וואס זיי האבן גע'חתמ'עט, איז די reason אויף דעם איז, ווייל די צוויי עדים, צוויי עדים האבן א כח, יא, צוויי עדים קענען זאגן א שטר איז פאלש. אבער אי כל כמיניה, דער מענטש אליינס וואס מען רעדט וועגן, ער איז דער בעל דין, ער האט אזא כח אזוי ווי עדים? זיכער נישט! לגבי די מתחייב אליינס זענען די חכמים מודה אז אויב ער זאגט אז די שטר איז א אמת'דיגע שטר, שוין, מען האט דאס accepted, אויף דעם איז ער באגלייבט, אבער יעצט האט ער נישט קיין כח מערער צו זיין מיט קיין שום אנדערע טענה, even though אונז האבן נאר certified די שטר נאר דורך אים. אמר ליה האט ער געזאגט צו רבי יוחנן, ווי אזוי זאגסטו אז למתחייב אליינס איז יעדע איינער מודה אז נישט באגלייבט צו פסל'ן די שטר נאכדעם וואס ער האט מודה געווען אז ער האט עס געשריבן? ולא משמך אמרי, פון דיך אליינס האבן געשמועסט די מעשה אין בני ברק פריער, אונז האבן געזאגט עמוד א', אז ווען די יורש האט פארקויפט זיינע נכסים פון די טאטע און ער איז געשטארבן, יפה ערערו בני משפחה, די משפחה האט געהאט א רעכט צו זאגן אז די sale איז נישט געווען קיין גוטע sale ווייל זיי שרייען אז די קטן, דער מוכר איז געווען א קטן בשעת די מכירה, אויב אזוי איז די מכירה נישט קיין גוטע מכירה, even though ס'איז דא עדים וואס זאגן אז ס'איז יא געווען א גוטע מכירה, און די בני משפחה זענען מודה די שטר איז א גוטע שטר, ס'איז געשריבן געווארן מדעת המוכר ס'איז נישט פאלש, אבער היות ס'איז נישט certified געווארן נאר דורך זיי, זעסטו אז דו אליינס איז פסק'נסט אז דער מקבל, מען גייט יא מקבל זיין די עירוב פון די בעל דין, ביי א פאל ווי די גאנצע קיום השטר איז נאר געווען אויף אים. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, זי די מעשה פון בני ברק איז נישט מיין הלכה, נאר וואס דען, אלעזר אמרה, מיין תלמיד אלעזר, רבי אלעזר, ער האט עס געזאגט, אני לא אמרתי דבר זה מעולם, איך האב קיינמאל נישט אזוי געזאגט און איך האלט אז מען גייט טאקע נישט accept ן די טענה. רבי אלעזר, מיין תלמיד, האט עס געזאגט אין מיין נאמען, אדער וועגן א טעות, אדער רבי אלעזר האט עס געזאגט פון זיך אליינס, און די מענטשן האבן געמיינט אז ער האט עס געזאגט אין מיין נאמען ווייל ער איז געווען א תלמיד מובהק האט אלעמאל איבערגעזאגט פון זיין רבי. אמר רב זירא, האט רב זירא געזאגט, אם יכפר רבי יוחנן ברבי אלעזר תלמידו, קען זיין רבי יוחנן זאל טענה'ן אז רבי אלעזר זיין תלמיד האט עס געזאגט אין זיין נאמען, יכפר ברבי ינאי רבי, קענסט זאגן עפעס דער תלמיד האט געמאכט א mistake, אבער דיין רבי רבי ינאי האט אויך אזוי געזאגט און דאס קענסטו נישט flip ן. דאמר רבי ינאי אמר רבי, רבי ינאי האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי אז מודה בשטר שכתבו, מיט דעם אלעם, צריך לקיימו מוז מען עס נאך אלץ certify ען. ואמר ליה רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי ינאי, רבי, my dear רבי, פארוואס זאגסטו בשם דיין רבי, רבי, לא מש, פארוואס זאגסטו אז צו זאגן אז ס'איז נאר אזוי ווי דיין דיין רבי רבי, רבי יהודה הנשיא, לא משנתנו היא זו, איז דאס נישט אזוי ווי אונזער משנה וואס שטייט, א מענטש וואס האט מודה געווען אין א שטר מתנה, נאר ער לייגט צו א קליינע caveat, אז ער איז געווען דעמאלס א שכיב מרע, ממילא קען ער יעצט חרטה האבן, דער מקבל שטייט ניין ביסט געווען א בריא קענסט נישט חרטה האבן, און אונז האבן געלערנט אין די משנה וחכמים אומרים המוציא מחבירו, דאס הייסט דער מקבל ער וויל אוועקנעמען געלט פון דער נותן עליו הראיה, זאגט רבי יוחנן ווייטער, אין ראיה ואין ראיה אלא בקיום השטר, דאס הייסט דער מקבל מתנה דארף certify ען די שטר, דעמאלס קען ער נעמען די מתנה, זעסטו פון דעם אזוי ווי דיין פסק בשם רבי, דער וואס איז מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, ער דארף עס נאך אלץ certify ען, על כל פנים רבי יוחנן אליינס האט געזאגט צו רבי ינאי, אפילו דער נתבע איז מודה אז ער האט געשריבן די שטר, מיט דעם אלעם איז ער מערער אויף דעם מיט א side טענה, דארף דער תובע מקיים זיין, און דאס לכאורה א סתירה צו רבי יוחנן אויבן, וואס האלט אז יעדע איינער איז מודה אז מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו. וועגן דער קשיא קומט רב זירא און ער גייט אוועקשטופן די פריערדיגע ספרים צום פעמפער צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש. זאגט די גמרא ברם, מיט דעם אלעם נראין לי דברי רבינו יוסף. דאמר רבינו יוסף אמר רבי יהודה אמר שמואל, זי דער משנת בר כפרה דער ברייתא וואס לערנט אונז אז אויב דער מערער האט מודה געווען אז ער האט געשריבן דער שטר קען עס נישט פסל'ן און זאגן אז ס'געווען א שטר אמנה, ס'איז געווען א שטר פסים, און ס'איז משמע פון דעם אז דער מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו דברי חכמים, דאס איז נאר די דברי חכמים. אבער ר' מאיר אומר, ר' מאיר גייט האלטן מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, ווי לאנג די שטר איז נישט מקוים נאר דורך די מערער, קען ער עס פסל'ן מיט א קליינע זייטיגע טענה, דאס איז א פארקערטע גירסא וואס אונז האבן געלערנט אין מחלוקת אויבן, ס'גייט אויסקומען אז רבי יוחנן האלט אויך אזוי ווי רבי יוסף. איי ס'איז דאך געשטאנען ומאי דברי הכל, ס'איז געשטאנען אז יעדע איינער איז מודה אז מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו, מיינט נישט יעדע איינער, נאר דאס איז שיטת חכמים, סא ער איז די רוב, איי דו נוצט דברי הכל? יא, די רבנן, לגבי ר' מאיר, דברי הכל איז as if nobody else exists, די חכמים זענען די רוב, זיי זענען די רבים, versus א דעת יחיד פון ר' מאיר, קען מען אנרופן דברי הכל. קומט אויס יעצט ווי מען האלט, די חכמים האלטן אז מודה בשטר שכתבו אינו צריך לקיימו, ר' מאיר האלט צריך לקיימו. פרעגט די גמרא והא איפכא תנן, אין אונזער משנה איז געשטאנען פארקערט לגבי די שטר מתנה איז געווארן א וויכוח אויב עס איז א מתנת בריא אדער א מתנת שכיב מרע איז געשטאנען והחכמים אומרים די חכמים זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה רבי יוחנן האט מסביר געווען לויט רבי ינאי עס מיינט אז די תובע דארף מקיים זיין די שטר כדי צו באקומען די מתנה even though דער נותן דער נתבע איז מודה האט געשריבן די שטר זעהסט אז לויט די חכמים מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו די שיטה וואס האלט אז מען דארף עס נישט מקיים זיין איז די דעת היחיד פון רבי מאיר פונקט פארקערט פון די גירסא פון רבי יוסף. ס'איז די גמרא איפוך ביסט גערעכט ר' יוסף דרייט איבער די שיטות ס'זאל שטימען אזוי ווי אים. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין כתובות אז עדים וואס זאגן אז מ'האט געשריבן די שטר זיי האבן געשריבן די שטר אין נאמנין לפוסלו קענען זיי נישט קומען זאגן אה אונז זענען געווען קטנים דעמאלטס אונז זענען געווען פסולי עדות דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, נאמנין זענען יא באגלייבט. האט מען מסביר געווען וואס איז די סברת המחלוקת, די חכמים האלטן אז אז די חכמים האלטן אז זיי האלטן אז מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, ר' מאיר האלט אז אין צריך לקיימו, און יעצט האט רבי יוסף געפליפט די שיטות, וויאזוי קען דאס שטימען? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אייביג דארפסטו איבערדרייען די שיטות הברייתות אויכעט ס'זאל שטימען צוזאמען מיט ר' יוסף. פרעגט די גמרא והא רבי יוחנן ראיה בעדים קאמר, רבי יוחנן האט געזאגט עמוד א', די ראיה וואס די חכמים האלטן דער מקבל מתנה דארף ברענגען איז א ראיה מיט עדים אז ער איז געווען א בריא דעמאלס בשעת ער האט אוועק געגעבן די מתנה. ריש לקיש זאגט אז מ'קען certify ען די שטר, לכאורה איז דאס א סתירה צו וואס מ'זאגט יעצט רבי יוחנן אליינס זאגט צו רבי ינאי אז ס'נישטא קיין ראיה נאר דורך קיום השטר. איז די גמרא אייביג דריי איבער די שיטה אויך רבי יוחנן איז דער וואס האלט אז ס'איז גענוג מיט קיום השטר אזוי ווי ער האט געזאגט צו רבי ינאי, ריש לקיש איז דער וואס האלט ס'דארף זיין דווקא ביי עדים. פרעגט די גמרא, אויב מען דרייט איבער די שיטות, לימא ליפוך נמי תיובתא, גייסטו זאגן מען דארף אויך איבערדרייען די קשיא פון די מעשה פון בני ברק און גייסט דארפן זאגן אז רבי שמעון בן לקיש איז דער וואס פרעגט פון די מעשה צו רבי יוחנן, ס'דארף דאך שטימען יעדע איינער, רבי יוחנן און ריש לקיש דארפן אויך שטימען. זאגט די גמרא לא, even though רבי יוחנן איז גענוג מיט א ראיה פון קיום השטר, לויט ריש לקיש דארף מען האבן עדים, מיט דעם אלעם קען ווייטער שטימען אז רבי יוחנן איז דער וואס האט געפרעגט אויף ריש לקיש פון די מעשה, נאר מען גייט מסביר זיין די קשיא אביסל אנדערש. הכי קאמר, אזוי הכי קאמר רבי יוחנן לרבי שמעון בן לקיש. בשלמא לדידי גאנץ רעכט לויט מיך, די אמינא וואס איך זאג, ראיה בקיום השטר אז ס'איז גענוג מיט certify ען די שטר, און לויט די חכמים אין די משנה אפילו אזא סארט ראיה דארף איך אויך נישט האבן, פארוואס ווייל מודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו דארפסט נישט קיין שום certification, היינו דמשכחת לה דנחתי לקיחת לנכסים, פארשטיי איך ביי די מעשה אין בני ברק ביי די בחור'ל וואס האט פארקויפט, די לקוחות האבן געוואלט גיין נעמען די נכסים, זיי האבן עס געכאפט, זיי זענען יעצט מוחזק אין דעם, און די בני משפחה ווילן עס אוועקנעמען. אבער אלא לדידך, לויט דיין שיטה, דאמרת וואס דו זאגסט אז די תובע דארף ברענגען עדים, ראיה בעדים, היכי משכחת לה דנחתי לקיחות בנכסים, וויאזוי קען זיין אז אין די מעשה פון בני ברק זענען די לקוחות געגאנגען, זיי האבן געכאפט די נכסים, זענען געווארן מוחזק אין דעם, היות זיי האבן נישט געהאט קיין עדים אז די מכירה איז געשען, that the sale happened, האט וואלט בית דין קיינמאל נישט געלאזט אז זיי זאלן גיין כאפן די נכסים. אמר ליה האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, מודינא לך בארעא דבני משפחה דלאו ערערו, ביי די מעשה פון די בני ברק בין איך מודה אז ווען די משפחה קומט אן מאכן פראבלעמען we're not considering their טענה, ווייל מאי קאמרי וואס זאגט די בני משפחה, קטן היה אז איז געווען א קטן, that doesn't make sense, חזקה אין עדים חותמין על השטר אלא אם כן נעשה גדול, היות איך ווייס ס'איז דא צוויי עדים וואס האבן געחתמ'ט אויף די שטר, מסתמא איז ער געווען א גדול, עדים וואלטן נישט געחתמ'ט אויף א שטר אויב ער איז נישט געווען קיין גדול. אויב אזוי די לקוחות נעמט ארויס א שטר מכר וואס שטייט אונטערגעשריבן מיט עדים, גיי איך נישט accept ן די נגדיות'דיגע טענה, די opposite טענה אז די מוכר איז געווען א קטן, חוץ טאמער די בני משפחה גייען ברענגען proof אז עס איז דעמאלטס געווען א קטן, מ'וועט ברענגען א birth certificate, דעמאלטס וועט מען ארויסנעמען די לקוחות, מ'וועט אוועקנעמען, מ'וועט עס געבן צו די לקוחות. מה שאין כן ביי א טענה וואס איז נישט קיין סתירה פון א שטר, למשל ביי די פאל פון די משנה נותן מתנה טענה'ט אז געווען א שכיב מרע און ער מעג cancel ען די transaction, אונז האבן נישט קיין שום הוכחה פון די שטר אז עס איז נישט גערעכט, אויב אזוי גיי איך נישט געבן דעם חתן דעם מקבל, חוץ טאמער ער גייט ברענגען עדים, אזוי ווי ער זאגט, און ביי אזא גמרא האט סטעפאנסקי געזאגט, we don't let פשט get in the way of the דף. Thank you for listening.